Dostlar, sayın musaafirlär, büün biz sizinnän yapêrız bir oyun, KVN oyunu, angısı adalı bizim yortumuza, bizim vatanımıza. Bän çaarêrım Kateyı hem dä Maksimi, annatsınnar bizä şiirini. Burada güneş batıyor, çökmeyecek sıcaklık. Karışık bizi bekleer, onukra vatan deerlär. Bucak ana, vatanım, vatanım, vatanım. Beşimi sän salladın, salladın, salladın. Sän çöşmedän damladın, vatanım, vatanım, duuma tarafım. Saa olun. Uşaklar, buyurun, geçin erinizä. Hadi şindi karşılayalım bizim komandalarımızı. Komanda Damnacık buyursun. Komanda Güneşçik buyursun. Bizim komandirlarımız kendi komandalarını tanıştırsınnar. Komanda Dostluk. Dostluk hem başarı. Oyunda biz oynayacez, oyunu kazanacez. Komanda Güneşçik. Güneşçik sever oynamaa çaarı. Oynamaa bizimnän, oyunda birinci olêrız. Şindi geçin erlerinizä, alın erlerinizä. Uşaklar, ne kadar islää siz tanıyêrsınız Gagauziyamızı, ana vatanımızı, ana topraamızı. Büün biz sizinnän onu üürenecez. Bän soracam soruşları. Birinci konkurs. Isınma. Dördär soru verecäm bir komandaya hem öbür komandaya. Sesleyin. Komanda birinci, Dostluk. Neredä biz yaşêêrız, Vanya? Biz yaşêêrız Gagauziyada. Neredä bulunêr Gagauziya? Maksim Karam. Gagauziya bulunêr Moldovanın güney tarafında. Sveta bana söleyecek. Kim bizim başkanımız? Bizim başkanımız İrina Vlah. Hem dä Lera bana söleyecek. Bizim baş kasaba. Baş kasabası Komrat. Baş kasabamız Komrat. İslää. İkinci komandaya geçelim. Uşaklar, ya söleyin, nicä adı bizim küüyümüzün? Bizim küüyümüzün adı Avdarma. Nicä deerlär insannara, angıları yaşêêrlar Avdarmada, Nataşa? Avdarmalılar. Avdarmalılar. Nesoy naţiyada insannar yaşêêrlar Gagauziyada? Moldovannar. Gagauzlar. Gagauzlar. Beyaz ruslar. Kim tanesi? Gagauzlar, beyaz ruslar, bulgarlar, hepsi çok insannar yaşêêrlar bizim Gagauziyada. Hem dä, uşaklar, bitki soru sizä deyni. Biz yaşêêrız Gagauziyada. Hepsimiz biz o zaman kimiz? Nataşa, sölä. Biz gagauzlar. Birinci konkursumuz bitti. Ne kadar islää Gagauziyamız biz annadık, gördük. Şindi biz bakacez, nesoy siz bilersiniz toplamaa gerbi hem bayraamızı. Bayraamız gözäl parlêêr, üç türlü renktä, üç yıldız onda durêr, olun birliktä. Te bölä bir şiir dä bayrak için. Bir dä gerb için. Kim bizä, Natalya, ya sölä sän bizä. Bizim göktä durêr yıldız, planetasına sıcak, girgin sän ol, halkım benim, binnärlän yıl yaşa bucak. Saa olun, uşaklar. Şindi dä biz topladık gerbimizi hem dä bayraamızı. Ama nesoy onnarın maanaları var, siz şindi üçüncü konkursta söleyeceniz. Bakın bizim ekranımıza, aklınıza getirin. Ne var bizim bayrakta? Onu biz soracez ikinci komandaya. Bizim bayrakta var üç yıldız. Angı renktä bayraanın korafları, bana Sveta söleyecek. Bayrak korafları. Bayraanın korafları renktä mavi, biyaz, kırmızı. Mavi, biyaz, kırmızı. İslää. İkinci grupa açıklêêr bana. Açıklayın mavi korafın maanasını. Gagauzlar binerlär dostuma. Dostluu, dostluu. Açıklayın biyaz korafın maanasını. Biyaz korafın maanasını bana Sveta sölesin. Biyaz gösterer, ani gagauzların ürek pak. Ürek pak. Açıklayın kırmızı korafın maanasını. Nataşa sölesin bana. Korafın Kırmızı korafın. Kırmızı korafın maanası, ani gagauzlar beenerlär vatanını. Beenerlär kendi vatanını. Kırmızı renk gösterer, ani gagauzlar beenerlär kendi vatanını. Ya bana söleyin, te bölä soruşa şindi siz. Ne var bizim gerbtä? Bizim gerbtä var üç yıldız. Üç yıldız. Taa naşı var? Sveta. Bizim gerbtä var booday hem üzüm. Bizim gerbtä var booday hem üzüm. Ne taa var bizim gerbtä? Bu soruşa söleyeceklär bana uşaklar ikinci komandadan. Polina. Gerbtä naşı var taa bizdä? Gerbtä var, bizdä var güneş. Duêr güneş. Bizim Gagauziyamızda duêr güneş. Onun için bizdä bu da gösteriler bizim gerbimizdä. Hem dä bitki soruş sizä sorayım. Naşı var hem gerbtä, hem dä bayrakta? Karamit Maksim bakêr da ölä söleer. Naşı var hem bizim gerbtä, hem bizim bayrakta? Var üç. Sölä. Var üç yıldız. Nesoy maanası onnarın? Üç büük kasaba. Nesoy büük kasabalar? Dooru, kasaba. Nesoy büük kasabalar? Kim yardım edecek ona? Dima. Mumcu, Gümüşlü. Nesoy büük kasabalar var? Çadır, Lunga, Komrat, Vulkaneşti. İ dooru. Şindi biz ne kadar islää bileriz bizim Avdarmamızı. Çünkü biz yaşêêrız, kendileriniz sölediniz, ani yaşêêrız Avdarmada. Bizim Avdarmamız pek gözäl, pek yeşillik içindä, dolu yeşillik dolayında. Hem dä çok gözäl yapılar var. Te şindi nesoy bu yapılar, siz bakacenız bizä ekrana da tanıyacenız onnarı. Bu klisä, islää. Bunu bana Vanya söleyecek. Pek sölä. Sän dooru. Fırın söledi. Nastya, nesoy bu yapı? Primariya. Primariya. Maksim, bu nesoy yapı bizdä? Ev kulturası. Diana. Bu bizdä muzey. Bu bizdä muzey. Hem dä bitki bizim yapımız. Uşak başçası. Uşak başçası. Bän verecäm onnara birär, üçär bilmecä, angılarını onnar lääzım çözsünnär, da bitkidä tanıyacez, nesoy bereket. Polina. Kışçaaz er içindä oturêr, pilicä dışarda saurlanêr. Morkva. Ondan borç tatlı olêr, makar ki yok lokması. İmeyi o boyêr, borcu kırmızı yapêr. Çukundur. Çukundur. Tombarlak kırmızı yanaklı, dalda büver, küçükleri hem büükleri onu imää pek beener. Alma. Alma. Sveta, buyur, geç, annat bizä klisemizi. Bizim küüdä. Bak, bak ekrana. Bizim küüdä var klisä Arhangel Mihailin adında. Klisemiz gözäl, büük, boyalı, açık mavi renktä. Kliseyä gelerlär hristiannar dua etmää, komka almaa. Gelerlär popazlar başka erlerdän. Klisedä gözäl ikonalar, onnarın da önündä yanêrlar mumnar. Bän pek beenerim gelmää mamulan kliseyä. Te bölä bir küçük annatma. Ne uşaklar annattılar. Uşak başçamız için. Nataşa, buyur. Bizim uşak başçasının adı Sütçä. Bizim uşak başçası büük hem gözäl. Burada biz üüreneriz çok meraklı işlär. Oynêêrız. Taa ne yapêrız? Uyêrız, iyeriz. İyeriz, oynêêrız. Uşak başçasında var. Ne kadar? Naşı var bizdä? Sekiz grupa. Sekiz grupa. Bizim grupamız ne bunnar, grupalar? Papatyalar, güneşik, çancazlar hem kalan. Bizim grupamızın adı Güneşik. Şindi biz gördük pek gözäl bir oyun, gördük mü? Uşaklar, Natalya Pavlovnanın hazırlamışlar bir oyun, KVN, bizim ana topraamız için. Çok gözäldi. Onun için biz istedik herbir uşaa, kim büün uçastnikti, vermää birär diplom. Biz büün geçirdik bir oyun, KVN oyunu, angısı adalıydı bizim vatanımıza, bizim Gagauziyamıza. Bizim bu KVN-imizdä vardı sekiz konkurs. O sekiz konkursta pay aldılar uşaklar iki hazırlama grupadan, Papatyalar hem Güneşçiklär. Bizim KVN-imiz geçti şen, gözäl, da taradı dostluk.